Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin itinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Kablawan da kayo ay ayaten nga kakabsat ken gagayem ken Kristo iti naragsak ken naimbag nga rabii. Kumusta ti agmalmalem tayo? Agyaman tayo ken ni Apo Dios. Inaluwadan na tayo. Amin nga kasapulan tayo ket inayon ni Apo. Salamat ti atidog nga kinasyaat dakkel nga ayat ni Apo Dios ti bawat maysa kanya. Welcome kakabsat gagayam iti Ilocano broadcast kayo sa dalan ti kinasanto. Maragsak ti puso mi nga makadwa kayo manen tatangabiang ti rabii tapno dumnyag tayo. Sonata, kastamat dagiti highlights, ken adupay nga parte iti gawain tayo, nang nangruna, iti panagadal tayo, panagdengeg tayo damdama, iti sasao ti Apo. Ket agpapakaamuak, siyak ni Sister Ana Luisa Meneses, live ni Paco Panikitarlak, ket kaduak ni Brother Nardino, from Kimba. Brother Nardino? Amen. May isang nasalunod na rabining kapsat. Pagay tayo ti Apo, naikantay man tayo daway nga dito, tayo magbubuyag, kadagiti nasalkuan sa Apo. Siyak manan, dagi pagayat yung kapsat yo, Brother Nardino. Sir Ana Lixa? Amen. Salamat, kabsat. Kaya't mapantayon, iti opening prayer tayo, dawatin tayo titulong ni Apo, pasalamatan tayo, dangunwan na tayo ni Kabsat Nardino. Amen. Kapantay kita nagkararan ng kapsat, dawatan nga isinto tayo ang kadayting nga nagkararan niya. Amami nga manakabalit kami, tayawan ta ka man Apo, itong dawang ito mo kadakani, tayong kami Apo, ang kadagdag kapalitan sa sasaob. Apo, ang moment, dahil pa nakapalit mo, tapos hindi sa nga tao may salamat. Dahil pa nakapalit mo, tapos hindi anak ko kumapalitag, mapasan mo da Apo. So, nang nangro na Apo, kasampulan kumain, di panangisuro, panangiwan-wan, di Espiritu Santo, tapos amin mga kami Apo, agbalin sa lukag ka na kami Apo. Tapos agbalin kami pa nga natutugkar, yung nag-inisang pa yung umawat Apo, kumaligpita ka kumakasman mo dahil tatangabi, ipaip na Apo, tinangato para dayaw na nasikalaan ti Diyos, masapod nga dayaw na taranabigat. Pasalamat kami sa dating platform Apo, ta dating haramid, at dagiti maapot, kan makangag ka dagiti sasaom, kaya itatabing ka Apo, dating nga trabaho, tinatapos sa lakan, trabaho na magdagitipil, kada kami, itatang kaya ito'y amin di kararap ni, itinagan ni Apo Jesus. Amen and Amen. Sister Lisa?
Amen. Salamat. Tatangarod, ayaten nga kabsat kan gagayem, ket mangbasa tayo, dagiti kablaaw, dagiti kakabsat. Salamat. Pagijay bago nga sarag, iti panagbuya ti broadcast, kablaawan da kayo, tinaimbag nga nabi. At dawatin tayo, dagiti ayaten tayong operators. Salamat kaya ni Apo Dios, kadwa tayo tatangabiyang tirabi ni Brother Rodencio de los Reyes, magkablaaw, tinaimbag na rabi tayo amin gagayem, yan kakabsat from Nitaco Congregation. Amen. Kastamat ni Sister Rose Gabriel, kunana, naimbag nga rabi tayo amin gagayem, yan kakabsat iti Apo. Sumaruno ni Brother Ronald Gamit Manansala from Herona Congregation, naimbag arabi kakabsat, sapay kuma tamapakan ken mapnek tayo manen na espiritual. Salamat Brother Ronald at ang hamon nga impaay. Sa tayo pay, kastamat ni Brother Luis Gamboa from Batangas na imbag nga rabii kakabsat. May sapay bagok itad kanya ni Brother Nardino, Sister Rowena Arciaga Rivera, naimbag rabi tayo amin kakabsat, madaydayaw ti Apo. Salamat, ti panagtutuloy tayo. Dawatan tayo ni Brother Nardino, panagbatipay, panagbasa, dagiti greetings, dagiti kakabsat, kyan gagayat. Amen. Madaydayaw ti Apo. Kabsat, pagtang, rabi kabsat, hindi magkitaan tinako dagiti kakabsat tayo, itutuloy ni Brother Charles Adrian Esteria. Amen. Ito anak kabsat. Amen, madaydayaw niya po. And kastamat ni Sister Rowena Arciaga, ni Sister Susan, amen, natin mga nakakapsak. Amen. Ken kastamat ni Brother Anor Helio, na yung bagnarabi kakapsat, ken gagayam, pamati, amen. Agbubuyak ito'y Lagilayan Congregation, Isulan, Sultan Kudrab. Amen. Amen, kapsat. Madaydayaw ti Apo. Ken kasama kakabsat ni Brother Francisco Dato Castilletos. Natin na yung bag nga rabi tayo amin kakabsat. Madaydayaw ti Apo from Ricarte Sur, Tipon, Quirino. Amen. And okay. Amen. Salamat. Dagitang panagkaablaw yo kakabsat. Luzon, Visayas, Mindanao, ket mabalin nga, dapay dagito ka Ilocanuan tayo from abroad, nga kadwa tayo tatangabiyang tinabi. Kaya tatangarod kakabsat, patuloy da kayo nga inimbitaan, nga i-like, i-share tayo, na mali tayo pa'y nakapag-subscribe, at dati Facebook page tayo, at damat ti YouTube channel tayo. Kaya everybody kabsat, ket welcome nga mang suporta, ato'y nga aramid ni Apo Dios. Salamat nga dati kastoy nga platform araramaten ni Apo. Salamat dagiti kabsat nga agtultuloy nga mang subsuporta. Dakkel ti maaramid ti kararag, dakkel ti maaramid ti sasao ni Apo Dios. Mother Nardino? Amen. Sakbay mampay kang kabsat, nga ituloy tayo, dagiti panagbasa ti programa tayo tangarap. Dagdag tayo mampay, dahil nalibnos nga sunata, kadatay na kabsat tayo. Nga ti paulo ti kantaan na idaton ko, itad kadatay ni Sister Aya de la Serna. Amen. Operator? Jesus manubot ko, daydayan nga nunay, naimbang pagunay, tiyak ni namnaman, na nakatega itatun ko
suke kararwag Ganiti amigo Awanan sa bali Nga inak na ite No di palagayan Toke ka o Jesus Di kararagkog Ket endi ako nga Di tari gagayan Kung agserbikan ka Awanin sa bali No di lasiksika Tinag ayayate Awanan sa bali Nasiksika Tinag ayayate Amen. Salamat, Sister Aya de la Serna, idaton ko. At iti Ilocano version, iti konsyon nga ang tanging alay ko. Tatangarod kakabsat, kat buyain tayo, iti naisagana nga video presentation, iti highlights, iti 26th anniversary, the Church of God in La Trinidad, Benguet. Amen. Salamat. Ken Apo Dios. Kaya't nabindisyonan tayo. Nagmayat iti tema da save and sanctified to serve. Salamat. At ang nagpintas nga report na angay di January 4, 2026. Brother Nardino? Amen, kaabsat. Madaydaing tiyapo, kadaydaing din na buyan ang kaabsat. Makita tayo lang nga diyan, nga tiyapo talagang nga nagtibag kada tayo amin. Mabilibilang, manayayunan itawod tayo, nagsisirtik niya ako. Happy anniversary kada kayo tada, kaabsat. Kaya tatangara di kaabsat, mapantayo ko di pagdaan, anak, kadang hindi sumaganat, masambuhan ng trabaho tiyapo, tatangara di kaabsat, mabasa tayo dito yung schedule tayo, yung January 18, iti dahil tinatawon mo lang kaabsat, maadaan iti may kadaw, duwang pulugot pito, ng anibersaryo diyay, malay-balay,
Bukidnon. Yan. Ken kastamat no January 18. Kaday timot lang tawon kakabsat. Maadaan tayo ti 21 anniversary ti Church of God. Ijay crossing Banahaw. Happy anniversary kakabsat. Ken kastamat into no January 18. 25th anniversary of the Church of God in Binangonan. Happy anniversary ulit mga kapatid. Madaydayo ti Apo. Kastamat into no January 25. Kaday timot lang tawan. Paangay mo't iti 36 nga anniversary ti Church of God iti San Rafael, Bulacan. Amen. Naggasat kayong kapsat. At ni Apo Mat itutuloy na bubindisyon kada tayo. Kaya hindi tayo lipipatang kapsat. Kada Lunes iti Rabii, alas 8 ti agsapa at dati pa nagkakatwa tayo nga panagkarkararan online kapsat. Amen. Sister Annalisa, tuloy mo kapsat. Amen. Salamat. Ikararag tayo. Iti tulong ni Apo. Dagita nga aramid na. Salamat. Maragsakan tayo nga kumabkablaawanan in advance. Dagiti kakapsat tayo. Salamat. At ang arot kat maagtuloy tayo nga mangbasa. Dagiti panagkablaaw. Dagiti kakapsat. Yan gayam. Dawatin tayo man. Dagiti ayaten tayo nga operators. Flash na iti screen tayo. Dagiti greetings, dagiti kakabsat tayo. Salamat nga data kayo pa, kaya't hanggang malpas kuma iti serbisyo tayo, tatangabiyang tirabii, kat kadwada kayo, niya Apo Diyos, timang bendisyon kinya tayo. Amin. Tawatin tayo, dagiti operators tayo, dagiti panagkablaaw, kaya't mangbasa tayo. Salamat kina Apo Diyos, kadatay ni Brother Aldrin Martin from Dagupan. Naan-anay nga parabor espiritual, ti maaramat tayo babaen, ti sao ni Apo. Amen, Brother Aldrin. Kastamat ni Brother Elmer Rigon from Aurora. Nana, amen. Katagbuy-buyamet, tatangabiyang itinapi. Ni Sister Verina Peralta, naimbag nga rabii tayo amin kakabsat ken ako. Amen. Ni Brother Rolando Gamino, ket nadwa tayo mat tatangabiyang tinapi. Kasamat ni Sister Mirna Angkilano, kunana, amen. Salamat, katwada kayo kakabsat. Tuloy tayo, Brother Nardino, panang basa, dagiti greetings. Amen. Tutuloy ni kapsat, tatangarabi, katwalay ni kapsat tayo, nga dati tinakom na tatangarabi. Mr. Lian de la Cruz Ilapio, amen. Kunantoy, naimbag garabi, katakayo amin kapsat, madaydayo, ti Apo Diyos, ti nananay, ang kinaimbag na amen. Ken kasama kapsat, at ikabsat tayo manan ni Brother Francisco Dato Auxilios, na time, amen. Natutunan na kapsat. Amen. Madaydayo ti Apo. Kasama ni Brother Felix Antillano. Amen. Yan po ang kanyang sinasabi at pagpaga na kapsat. Ken kasama ni Sister Dita Daria na yung bag na rabi, kada kayo amin kapsat. Amen. Salamat din po. Ken kasama ni Sister Vilma Garcia Pakunla na yung bag na rabi tayo amin kapsat. Kaya sabi kapsat ni Sister Emilia, rupakuba ako na natin yung bagkarabiti amin kapsat, madaydayaw di Apo Diyos. Amen, Sister Ana Luisa. Amen, salamat. Dagita nga panagkablaaw yung kakabsat. Kahit mapantayo nga rudan, iti birthday greetings tayo, buyain tayo, kapkablaawan tayo, iti naragsak nga panagkasangay, dagita ayaten tayo nga kakabsat. Dawatan tayo, ti operators tayo, na i-flash at i-video nga naisagana.
Amen. Happy birthday, kakabsat. Belated and advance happy birthday. Brother Nardino, ti pa nagtuloy tayo? Amen. Matay ti ako. Kaya kakabsat, bago tayo sumunod, iti may kapat nga pasat, iti tayo programa. Dingdin tayo man tayo kakabsat, ay may sana nga napintas nga sunata and sagana iti kakabsat from La Trinidad Congregation, ti kantaan dati gapo na biyag. Dingdin tayo man, operator, pakiplasyo man kakabsat. Amen. Amen. Salamat at ang napentas na boses dagiti kakabsat tayo, Christian Mothers from La Trinidad
Benguet Congregation ken kasama ti mensahe iti kansyonda. Tatangarod kapsat may pantayon ti may kaupat maudi nga paset iti Ilocano broadcast tayo tatangabiyang ti rabii iti panagdengeg tayo ken panagadal iti sasao ni Apo Dios. Ket nakita Brother Nardino adati live 57 viewers tayo tatangabiyang ti rabii. Kuma ket hanggang malpas si panagadal tayo ket adda kayo ayaten nga kakabsat ken gagayem. Tatangarod kun ti Biblia no adati lapayag tayo, idingeg tayo, itid tayo, iti puso tayo, panunot, isagana tayo kakabsat, tapno mapakanmanan, iti kalaruwa tayo, tatangabiyang tirabi. Ket awisin tayon, nga manglukat iti camera na, ken kastamat iti sounds na ni Sister Josie Valdez, from Quirino Ricarte Difun, nga aramato ni Apo Dios, nga mensahera, tatangabiyang itirabi. Sister Josie Valdez. Banawag Congregation. Salamat correction, Sister Josie. At masarakan na kayo amat maturo. Dito iti text 2 tayo kabsat. Iti 37 ket ti kunak kada kayo kunak kadagiti isu amen agsalukag kayo. Amen madaydayo ti Apo. Amoyo kakabsat iti lalo dayto nga panawenen. Makita tayo nga apura dagiti tattao kadagiti material nga banbanag nga handa nga malagip kakabsat nga rejay napaka importante nga masapul ti biagda ket handa nga malagip dayjay pagayatan ni Apo. Mabalindamot ko mga aramidan dayjay pagayatan ni Apo. No, tano kasano iti panagsalukag tayo kuma iti na materialan dito'y abiyag. Nang runa kuma iti na espiritualan nga biyag kakabsat. Kadayjay ngamin iti seguridad na nga maikan iti agnanayon. Ngam da iti bagi tayo ditoy, rabaw ti daga, agpatingga da ito'y kakabsat. So nga haan ko mga isu iti pangpangruna tayo, dito'y amo kakabsat no kaano nga umay ti Apo. So nga iti umana nga saludso ditoy, kasano nga ibiyag tayo iti panagsalukag. Kasano nga ibiyag tayo kakabsat. Dito iti umuna ko na managtungpal tayo kuma iti sao. Saan laang nga managdingeg. So ato ti mabasa tayo iti Santiago 1:22. Ako na managtungpal kakabsat. Dahil tayo iti may nga pasit tayo bilang may nga namati iti ebanghelyo ni Apo. Ket kunana di jay nga bilin na nga managtungpal tayo kano.
kakabsat, nahan tayo nga tong pala. Ako na iti Biblia, alilawan tayo metla ang dagiti bagi tayo. Alilawan tayo matlang, awan matlang serbi na kakabsat. Awan bisa na ajay nga panaghantayo nga nasalukag nga Kristiyano, no alilawan tayo matlang dagiti bagbagi tayo. Sut ko na dito 22. Ngayon managtungpal kay kuma, iti sao kat saan lang nga managdingag nga alilawan nyo dagiti bagbagi yung matlaang. Wan kakabsat. No kasi iti mapaspasamak kadagiti biyag tayo nga na Kristyanuan. Haan tayo nga tungtungpalan dagiti sao ni Apo. Awan matlaang ti serbina ta aji kararwa tayo kakabsat saan nga mataraunan. Saan nga mataraunan. Kami dahi pa nagtungpal tayo ti sao ni Apo. Iso dahi ti pakakitaan nga ti kararwa tayo kat agbibiyag iti na Kristyanuan nga biyag. Agbibiyag iti na espiritualan nga relasyon kani Apo Dios. No, agtungtungpal tayo. Ngam non tagtungtungpal kakabsat kaya naasawan haan tayo matartaraonan di kararwa tayo. Taji nga minti magpakakitaan kat nga nasalukag nga Kristiyano dahi managtungpal iti sao ti Dios. So aji ti panagsalukag kakabsat agtungtungpal tayo kuma. Saan lang nga iti panaggimong haan lang nga iti panaggimong ngamin ti ammo dagiti daduma aggimong tayo lang agkararag tayo kat nasalukag tayo nga Kristiyano. Amoyo damat dagiti aggimgimong ngam di damat nga di damat agbalbale wana agar aramid damat ti basol. Agkarkararag damat ngam agar aramid damat lang ti basol. So nga makaanay dahi kakabsat nga panagsalukag. Hanga dahi ti pudno nga pakakitaan ti panagsalukag ti mesa a Kristiyano, udikit dahi panagtungpal iti bilbilin ti Apo. Saan lang nga panagkararag ken panaggimong. Taimbilin ti Apo kada tayo nga tungpalan tayo amin. Nga awan ti pilpilyan tayo. Kaya duma pilyan da lang ti ajay tungpalan da kay so lang ti panaggimong kakabsat. Yam ko na ni Apostol Pablo, tungpalan tayo kano dagiti bilbilin nga awan iti mapilpilyan tayo kakabsat nga tungpalan. Amen kano. Patungpal tayo di biyag tayo, ibiyag tayo dahil kakabsat sa ni Apo. 1 Timothy chapter 5 verse 21. Kasi ito ko na dito Nga iti excuse me. Dawatek una iti imatang ti Dios ken ni Kristo Jesus ken dagiti anghel atong palem dagitoy abanbanag nga awan ti panangipilpili nga awan ti aramidom nga adda pa nakaidumduma na. O kita inyo man kakabsat. Data ti dawat iti maysa nga kabsat tayo nga Apostol Pablo nga tungpalan tayo kano awan ti idumduma tayo. No, aggimong tayo, kaya nasa awan dahi panaggimong tayo, anyaman dahi yan ang nagtayo, ijay kakabsat, nga pamagbaga ti Apo, urerong mar tayo, tungpalan tayo kuma dahi jay, taday jiti may nga pasit tayo nga, agsalsalukag bilang may nga anak ti Dios. Awan ti idumduma tayo nga tungpalan, na tayo pilpilyan, dahi tungpalan tayo, urean niya nga iparamid ni Apo kanya tayo, naragsak tayo kakabsat, may deta nga panagsalukag tayo, nga agururay kini Apo. So, agsalukag kayo kunana, taditi amo di aldaw nga yaay ni Apo. Iti 1 Thessalonica 1:5 kunana dito, kakabsat. Basaan tayo manan dito, Tano maawatan tayo nga na imbag. Amumi ay tati ebanghelyo mi, saan nga dumtang kada kayo iti sa ula ang nodipay iket iti panakabalin ken ti Espiritu Santo ken tanan anay. Akin atalgad, kas amo yung mat, no anya kami akita iti tao, kada kayo maipon kada kayo. Tanyo kakabsat. Iso nga, DJ dengdeng tayo nga ebanghelyo kakabsat. Haan laeng nga sao, nga kasla normal, kasla haan laeng nga sao nga ordinary kakabsat. No dikit dahito ko na napakuyugan iti panakabalin ti Espiritu Santo. So nga, once nga tayo itong palan dahito kakabsat, adan to dusa nga agnanayon nga magunudan tayo. Tangamin, manakabalin dagitoy sa oti Diyos kakabsat. Ada pa nakabalin na nga mangbalbaliw iti tao, manglukat iti puso ti tao, timangkan, no ti tao kat ag desisyon nga mamati. Kat adamat pa nakabalin na, kakabsat, nga mangsira iti puso tayo, no? Hantay nga ikan ka, no, dagiti sao ti Diyos. So nga, nakabutbuti ang kakabsat, no, ti sao ni Apo, kat ibalbaliw wala tayo lang, kas laawan ti nang nangag tayo, o reno nangag tayo lang arudan ti sauna, kat kas lahan tayo nga patpatyan,
ada ti dusa kakabsat nga agururay. Kunana di 2 Peter chapter 1 verse 20. 2 Peter chapter 1 verse 20. Sige kunana. Nga umuna ang amun nyo dayto nga uray anya apadto ti surat awan na idumduma may ay ti panakapatarus na. Tauray kaano man awan ti padto ang naggapo iti nakom ti tao no di kat dagiti tattao pinaltiingan ti Espiritu Santo nagsauda iti biyang ti Dios. Wen kakabsat isu nga ati sao ni Apo nga basaan tayo tapno iso mangipagbaga iso dayto ti mangipagbaga kabsat nga agsalukag tayo taawan kano iti padto nga naggapo iti nakom ti tao. Awan ti naidumduma dito nga panakaipataros na. Amen dagiti panakapataros na kakabsat na espiritualan mangted kada tayo iti nananay nga panangriing iti na espiritualan nga biag tayo. Kati panay ibunga ko madagitoy kakabsat iso dagiti panakananay tayo met nga na espiritualan nananay nga mabuo dagiti panpanunot ken puso tayo iti panagserbi ken ni Apo ngahaan nga dagiti material nga banbanag kakabsat iti kasla ipang pangruna tayon dati panawen asidi ganan tay amono kaano kakabsat dagiti panagsubli ti Apo iso nga ipakpakauna na ditoy kakabsat nga agsalukag tayo akan kanayon taditi amo dayjaya iti Apo ay manubot kada tayo gapo iti laglagi pan tayo kakabsat nga gapo iti kinapudno ket imay ti nawadwad nga panakapakawan dagiti basbasol tayo gapo iti pudno tano nga gapo iti pudno kakabsat kakaasi tayo no puro nga mali dayjay dengdenggen tayo puro nga lilaw dayjay mangidaldalan kada tayon gapo tawan ti mga kasabati pudno kakaasi dagiti kararwa tayo kakabsat. So agyaman tayo, gapo iti kinapudno, nga ebanghelyo, nga imay kada tayo, saan tayo nga nalilaw kakabsat, kiso nga imay kada tayo ti parabor ti Dios nga mangisalakan. Imay nang lukat kada tayo, manipod iti supngat, yalato na tayo, ijay nakaskas dao nga lawag ti biyag kakabsat. So nga, ribang tayo lang nga agsalukag, buray tayo, ijay aldaw nga yaay ti Apo. Kunana ti Proverbs 16:6, kunana, gapo ti kaasi ken kinapudno napakawan ti kinadakas ket gapo ti panagbuteng ken yuba dagiti tattao panawan dati dakas taanyo man kakabsat dayta ti bilin ti Apo gapo dayjay kinapudno kan dayjay kunana nga panagbuteng so nga ti tao kuma adda kuma panagbuteng dagiti puspuso tayo iti Dios tapno kasta panawan tayo iti dakas dayjay buteng tayo kakabsat adji ti mga ramid iti panagbalbaliw iti maysa nga tao so gapo di buteng tayo hantayo nga agaramid iti basol hantayo nga agsalungasing kadagiti lanlantag iti Dios adji ti mangmangted kada tayo kakabsat iti sirib tapno kasta makapagsalukag tayo. Tayo may kadua kakabsat nga saludsod. Kaano tayo nga aramidan iti pudno nga panagsalukag. Tapno mayanurot kuma dagiti panagbiag tayon iti pagayatan iti Dios. Kaano kakabsat ti panangaramid tayo daytoy. Into kadino hantay makagunayan. Haan kakabsat ita nga panawenan. Ita ti panawen nga panangaramid tayo iti daytoy panagsalukag tayo nga na espiritualan nanta. Kunana ti kalpasan dayto nga biag saan tayo nga maaramat dayto bagita nga naindagan nga pagdayaw iti Dios. Ano melpas dayto nga biag kakabsat pansamantala tayo laang amin nga pansamantala laang ti panagyan tayo ngamin dito kakabsat. Temporary laang iti biag tayo dito so hantay nga lilipatan nga hantayo nga hantayo kakabsat nga agtali na dito nga daga gangan na tayo amin. So masapol tayo nga tong palan dagitoy bagbaga ti Apo ditoy. Kunana ditoy ko iti Isaiah 38:18. Kasi ti kunana kakabsat 38:18. Tanitanam di na ka mabalin nga dayawan ni patay, di na ka rambakan dagiti umulog iti dariwangwang di da mabalin nga inanamaan ti kinapudnom. Pudno kakabsat dukal pasan dayto nga biag tayon hantayo mabaling nga dayawan ti Apo no hantayo nga hantayo nga ented di biag tayo nga agserbi ngamno na isalakan tayo kakabsat agnanayon nga daydayawan tayo ti Apo ngam dayto nga bagi kakabsat hantayo nga makaarami dan hantay maarami dayto yan nga panagdaydayaw tayo no
na pantayon iti tanem. So nga ito ti panawon nga datayo pa lang dito irabaw ti daga kakabsat. Kat aramiden tayo kumada di kabaalan tayo nga panagserbi kini Apo. So kung na ti Ecclesiastes 9:10. Tanyaman ang masarakan ni itaimam aramidam. Aramiden iso ti aramidam iti kabailam. Awan ti aramid wino gakat, wino panakaamo, wino sirib, jay tanem apapanam. Kanyo man. Kasi ano nga kakabsat, no, naudin to ti aminan, sa kang talag sa lukag ka din, no, awanin kakabsat, malpas da iti nga biyag, awan ti mabalin tayong aramidanan, para iti panakaisalakan tayo. So nga itatapay lang kakabsat, ag desisyon tayo, ngamin ti desisyon, ada kada tayo, kakabsat, ngam kalpasan na ag desisyon tayo, ti kondisyon, ada kini Apo Diyosan, aggapo kini Apo Diyos, iti kondisyon, iti biyag tayon. Ti tao desisyon ko ti kondisyon agapo kini Apo. Haanen nga datayo ti mang kondisyon iti biyag tayo kalpasan nga inyawat tayo iti biyag tayo kini Apo. Inawat tayo ti panakaisalakan kat agserbi tayo ken kuana nga napudno kabsat. Ket ti kondisyon ni Apo Dios isukuman iti tungpalan tayo. Kunana iti Pilipos 2:13 kasi ti kunana Tati Diyos, ti mamagaramid kada kayo, ti panagayat, ken kastamet ti panagaramid, ti mayalubog, iti pagayatan na. Tayo man kakabsat. So once nga ented tayo, ti biyag tayo kini Apo, ket agsalsalukag tayo, nga pudno, Kristiyano, ni Apo Diyos ko na ti agaramid, iti biyag tayon. Iso iti mangted ti kondisyon, kakabsat, saan nga datayo, nangadya kayat tayon, ti tungtong palin tayo. So ti agaramid, iti mayalubog, iti pagayatan na. Madaydayaw ti Apo. Yaman tayo kakabsat, dagiti nga bersikulo, tayo mangmangtid kada tayo iti inspirasyon, tapno pumigsa tayo, ti panagserbi kini Apo. Ngahan tayo kabailan, nga aramidan, dayjay panakaisalakan tayo, nga bukbukod tayo, no dikit ti Diyos, ti agaramid, kakabsat. Simple lang, gibagbaga ni Apo, nga daw dabatan na kada tayo, agsalukag tayo. Tapno kasta, uri niyang aldaw nga may ti Apo, kat nakasagana tayo kung makakabsat. Antay to kung mga mabainan, inton umay ti Apo. Naragsak tayo to kung mga sumabot ken kuana. Kunana di 1 Peter 4, chapter 4, verse 2. So kunana, tapno ti tiyempo yon at dapay iti lasag, di kay agbyag ang maipay kadagiti dirap, dagiti tattao no di kat maipay iti pagayatan iti Dios. Amen. Madaydayo ti Apo. Kasta iti kayat ni Apo kakabsat, no dapat tiyempo tayo, iti nga lubong, haan tayo nga ipaay iti nainlubungan nga aramidan. Haan tayo nga agsalukag nga para ijay, nainlalasagan nga rik na tayo kakabsat. No dikit di agsalukag tayo, mayanurot iti pagayatan iti Dios. Taji tiyempo tayo, hantay amo kakabsat. Katan tayo, dagi na palabas nga panagbibiyag tayo. Agbyag tayo, kas mangnamnama iti mapasungad nga biyag nga agnanayon kakabsat. Ta iti iso amin kung nga nakam ti Dios, iso kumati pagyamanan tayo kakabsat. Dagi iso amin nga nakam ti Dios nga pagayatan na biyag tayo, pagyamanan tayo, hantayo nga ikan ti lugar ti sairo. Hantayo nga ikan iti lugar iti jablo nga mga lilaw pay kada tayo. Aramidan tayo dagiti pagayatan ni Apo kakabsat. Ket pagyamanan tayo dagiti iso amin nga nakom na iti biyag tayo. Basaan tayo di ko di 1 Thessalonica chapter 5 verse 18. Kasi ko na kakabsat. Iti iso amin agyaman kayo taday ito'y tinakom ti Diyos ken Kristo Jesus si may papan kada kayo. Amo yun dagiti kan kanay nga panagyamyaman tayo kakabsat. May sapay deta nga pasit tayo kay iti Apo. Nga adaan tayo tinapakumbaba nga nakam. Anyaman nga ipaay ni Apo, iti kasasaad tayo, balin tayo nga iti panagyaman, nagpakumbaba tayo, kat may saday nga panagsalukag, pasat tayo nga agsalsalukag, iti isusubli ni Apo. Ubing man wenno nataengan, no, daytoy kakabsat, may saday nga kwa, kahit kung nga may ulawlawag kada tayo, kaya ti Apo nga mauman tayo, amen. Nga ubing man wenno nataengan no agubanen saan tayo ko mga agaramat iti urean niya klase ti panagkulay no nasarakan tayo iti pudno daytoy ti dalan ti kinalinteg kunana di proverbio
So nga tayo kakabsat nga balbaliwan dayjay pagyamanan tayo kini Apo anya mga kasasaad tayo anyaman dagit ited ni Apo nga itsura tayo iso dayjay kakabsat ti awatan tayo ta dayjay iti nakem iti Dios saan tayo mabalin nga kaluban dayjay kakabsat pagyamanan tayo dagiti iso amin kunana ti sao ti Apo nga apay nga maminsan kulkulayan tayo ti buok tayo na ugpurawan antay nga makapagyaman kadi kini Apo no aguban tayo kakabsat ket dayjay ti kail batugan dayjay edad tayon kunana ti proverbio 16:31 ti ubanan nga ulo balangat ti kinadayag no masarakam to ti dalan ti kinalinteg amen madadayaw ti Apo so nga dayjay nakasarak ti dalan ti kinalinteg kakabsat handa nga agkulkulay ti buukan tangamen aje ti dalan ti kinalinteg nasarakam tayo so nga pagyamanan tayo dagiti isom amin nga pagayatan iti Dios iti biag tayo kakabsat may sa dayta nga panagsalsalukag tayo dayto itinakam iti Dios kada tayo kakabsat para kada tayo madaydayaw ti Apo so nga dayawon tayo iti Dios pagyamanan tayo iti Dios kadagiti iso amin nga pagayatan na iti biag tayo antayo ko mga nalalaeng kakabsat ngam iti Dios nga nang parswa kada tayo tulok tayo dagiti pagayatan ni Apo ibiag tayo taday ti may nga pasit tayo iti panagsalukag iti na espiritualan ken mapasungad nga biag iti Levitico 19:32 so kunana kakabsat tumakder kanto iti sango ti ubanan nga ulo ket dayawom to ti langa ti lakay ket agbuteng kanto iti Dios mo siak ni Jehova kitain nyo asino pa nga ti dayawon tayo kakabsat no aming nga aguban ket agkulkulay ti buok nan kasando tayo pa nga matungpal dahiti ko na ni Apo nga dayawon tayo dagiti puraw ti buok na kakabsat nga aramid ti pudno a Kristiyano dagiti panagkulay ta handa nga mabalin nga dayawon ni Apo handa mabalin nga pagyamanan ni Apo Dios no hantayo nga iparang dagiti kinapudno kakabsat pura na pa ijay proverbio studi ko na hantayo nga mabalin nga matungpal sa ni Apo no aming nga tao nga makita tayo nga puro tibok nang ket agbalin nga nang isip makulkulayanan kasano tayo nga tungpalin sa ni Apo nga dayawon tayo dagiti agpuraw aguban kunana iti proverbio 20:29 asiko na ti nadang iti proverbio 20:29 ito kunana dito kakabsat iti 29 ti dayaw dagiti agtutubo lalaki iso ti kinapigsada ket ti kinapintas dagiti lalakay iso ti ulo nga ubanan kitain nyo man ket pagayatan ni Apo kakabsat nga napinta dayjay kinapintas ti ulo kuna nga ubanan iso dayjay iti dayaw dagiti lalakay so nga no nadanon tayo dayjay nga tawinin kakabsat apay ko mga ibain tayo dayjay pagayatan ni Apo Dios ket dayjay tinakam ti Dios nga para kada tayo antay matungpal di ko na nga iso amin agyaman kayo taday ito tinakam ti Dios antay matungpal di sa ni Apo kakabsat no sukiran tayo daytoy tati Apo ko na agpapan iti kinalakay siak dayjay ken agpapan iti panaguban awiten kayo kunana basaan tayo di ko ijay basaan tayo kakabsat kunana inaramid ko kat awitek to wen awitek to ken isalakan kanto amen madaydayo ti Apo kunana inaramid ko kunana ni Jehova Isaiah 46:4 no dati Biblia kabsat basahin niyo dayto dayto tinted ti Apo nga ako na inaramid ni Apo dayto pa nagpuraw iti buok tayo so hantay dapat nga ibain dayta ta pagayatan iti Dios rubeng tayo nga pagyamanan kakabsat kasano nga isalakan na tayo ti Apo kunana ket inaramid ko kunana ket awitek to ken isalakan kunto salakan na tayo nga ni Apo no kabain tayo met dayjay pagayatan na nga iparang kakabsat na tayo nga isalakan ni Apo no ibain tayo so nga ayada na kakabsat dayto iti mensahe ti Apo iti panakaisalakan tayo magunodan tayo laeng no magunodan tayo laang no iti panagsalukag tayo kat umisuken mayanurot iti pagayatan iti Dios dayjay ti magunodan tayo dayjay panakaisalakan di panagsalukag tayo kat mayanurot iti pagayatan iti Dios so nga di panagkulay ti buok kakabsat nga mayanurot iti pagayatan iti Dios dayjay so nga hantayo ko mga
nga ilibakan dahi kinapudno kakabsat santay ang kaluban ta dahi iti iti Dios nga mapasamak kada tayo. Saan tayo ibain? Nakabain iti kinapudno inaramid iti Dios nga lang tayo. Taday tayo iti pagayatan na kakabsat. Paribasaan tayo iti kwa. Kunana di Mark 8:38. Kasi di Marcos 8:38. Kasi di kunana kakabsat. 38. Ta si asino man ang mga ibain kanyak, ken dagiti saok, iti daytoy akapututan anaabig, ken managbasol, ti anak ti tao ibain nan tumet. Into no umay ni iti gloria ni amana agraman dagiti sa santo nga anghel na. Tanyo, hantayo ka di nga nagkulkulay tayo, hantay ka di nga ibain kakabsat, dahi nagayatan ti apo kada tayo, di pagayatan na. Kuna no amirisan ta ati bersikulo, sa sino man ang mangibain kanyak kin, duwa ati nga klasik kin dagiti saok. Kaya nasawan aji kanyak kunana, asino ni Apo Isus ang kadi nga iglesia, dahi bagina kakabsat. No datayo kat namati tayo, ibain tayo, dahi aji bagi tayo, nga ibain tayo, dahi kasasaad tayo kakabsat, dahi kinapudno, ibain tayo matan ni Apo Isusen. Hantay man nga ibain di sa una nga ibain tayo mat di bagina. Si tayo ti bagina da tayo nga namati kakabsat. So nga anya man dagi di itad ni Apo nga kasasaad tayo. Pagyamanan tayo hantay nga ibain da di kakabsat. Tada tayo ti bagi ni Kristo. Kunana ket sa man ang mangibain kanyak. Ati kanyak kay nasa awan iglesia da di kakabsat. Ket dagi ti tattao nga namati. Hantay nga ibain da di bagi tayo nga anya man ti pagtungpalan tayo. So nga daytoy kakabsat. Kunana ni Apostol Pablo, ang kadi kunana di 1 Corinthians chapter 6 verse 12, iti so amin may palubos dangam saan nga iso amin maiparbeng. Kat sa anak to nga paadipon kadakwada. So dahi kabsat, so antay paadipon, uri pay maipalubos ng aramidan tayo dahi, haan mat nga maiparbeng, haan tayo nga paadipon. Panawan tayo dahi kakabsat nga paglikodan tayo. Kunana ni Apo ang kadi, dagiti sumurkin ko na, sino man nga mayat asumurkan niya, kadi na paglikodan ti bagina ko na, nga may karing adala. Kitain nyo kakabsat. So no datayo kat adala ni Apo, paglikodan tayo ati bagi tayo, nakasagana tayo nga aglikod, karigiti so amin nga nainlubungan nga, so amin nga anyo ti lubong nga hanga pagayatan ni Apo, talikodan tayo lagi dyan kakabsat, hanga pagayatan ti Diyos. Dahi pagyatan ni Apo, iti pagsalukagan tayo, hanga di para di sarili tayo. So nga kunana ito'y 1 Corinthians 16:13, as iti kunana kakabsat dito'y, agsalukag kayo, agtalinaad kayo, as ititib kariti pamati, agbiag kayo, as ingal, napigsa kayo kuma, kunana. Amen, madaydayo ti Apo. Napigsa kayo kuma. Kasano tayo nga napigsa kakabsat, naibain tayo, madikinapod no, ibiyag tayo. Aramid ni Apo. Antayo mat nga mapagyamanan ni Apo Diyos kariti so aming nga banbanag. Kasano tayo nga napigsakin, kasano tayo nga pudno, agsalsalukag nga iti ay ni Apo. Kasano tayo nga agtaltalinaad, kasano tayo nga natibker, kasano tayo nga agbiag, asi ingal. No, antayo mat nga pagyamanan ni Apo dagijay nga ipapain na kada tayo, ket ibain tayo mat. So nga yata nakakabsan saan tayo kung mga pagbalinan nga bareng-bareng dagiti panagdaydayaw tayo iti Dios akas iti impadto ni Isaya kinunana dayawon dak kadagiti bibigdangam ti puso da adda ti adayo kanyak hantayo ko mga mairaman kadagijay kakabsat nga panagdaydayaw kas kunana iti Matthew 15:8 nga dagiti tattao nga agdaydayaw ket adayo iti puso daga putahan damat nga ibibiyag dayjay pudno nga sursuro ti Apo handa nga agsalsalukag handa nga pudno nga agsalsalukag kunana ni Apo agsalukag kayo tadi kay ammo ti aldaw ken oras sapay ko makakabsat yaman tayo iti basit nga mensahe iti daytoy nga rabii agyaman na kadagiti amin nga nagdingeg bisita man ken saan madaydayaw ti Apo sapay ko mata nakatulong kada tayo amin dagitoy nga sasao iti Dios dayjay lang iti ababa nga mensahe iti daytoy nga rabii ket ni Apo Diyos si may daydayaw, ayaten nga angkor, sublik man lang kada kayo daytoy platform. Amen. Salamat. Dagiti sasao ni Apo nga nangagan tayo. Ni Apo Dios iti mangted iti puso tayo nga napakumbaba.
managsurot dagiti nagdan tayo sa una tapno lalo pa'y bumilig iti pamati tayo. Salamat da dagiti ipapaaramid ni Apo niya tayo nga pagsaatan tayo kakabsat. So nga salamat Sister Josie Valdez iti inted mo nga panawan. Salamat kanya ni Apo ti panagaramat na kinyam ket madaydayaw ni Apo Dios tatangabiyang iti rabii. Tatangarod kakabsat, Brother Nardino, mapantayon, iti closing prayer tayo. Amen. Pagkatawag niya ako sa kapsat, ang rabi, mapantayin, panagkararang kapsat, daun luwak manan, ang rabi, amami nga nasantuan, sa nilangin, dayawan na kaapo ka dati, nabalituan sa asaom, puno apo Diyos nga, narigat kami nga makapugta rin tinatirat, nang nanglunag ka dati, sasaom, nga mag-ilarat ka na kami, mangiwan-wan ka na kami, pagsiyaatan kami, salamat apo, dati, encouragement o yung mga karit ka na kami tatangarami, tapos makapagtuloy kami ng agbyag, may anato, pag-eta, kaya kastamot ka na giti daway, ngayon paim ka na giti nagtanggag, ka na giti nagpuya, iti ng platform, apo, kararang isuda, ito monggal may sakadapan, apo, makasurot ko nga iti pag-eta, tulungan isuda, nagiti pabsat mi, mapabilit ko matipamati da, nagiti sampay nga maklot ako, agbalik ko mga naititidalan as hilaw, nga mga inodaw kikwada, pag kapanununan ka, iti puso da ako, pag itikas na tigpigan da ka, iti biyag da. So nga salamat ako, tatangin, daway manan, iti programa, tapno may yadal ako, kada iti may isang trabaho, iyadal sasaom, iti natuma-tuma adiso, tapno itikas na nagmamuan iti tao, pag-itang kanituding iti tao nga ron, tamatay minsan, kalpas na tayo ay panagsang dagit na sasaw ako, ang dagit mga punto ka na kami. Kaya salamat, kamatili duman ang sasaw. So, dayawan na ka, pasalamatan na ka, katangarati, katagitian, na nakatuami, katangarati ako, pasalamatan. Kataka, katangarati, ikatuami platform, nagiging kami operator and technician, salamat ako, nakatuami sudat, katangarati na staff, Esther Josie, and natin daw itapi sa una naging naparitukan sa asawa. Yung kaparagsina, katangarabi daw ato di mana, di maantaraw di sa itong espirito, so kumatik po na, marot na kami. Alingga naman na ako, sumura no, platform ng programa, nga panagad-agal, kanagin sa o itinagan niya po Jesus, dahil daw itong kararagi. Amen. Amen. Matay tayo. Amen. Salamat kaya ni Apo Dios. Salamat ti panangkadwayo ayatan niya kakabsat ken gagayem. Ket kuman ni Apo ti patuloy nga mangkadwa tayo ken tayo ti naimas nga panagturog, panagpahinga tatangabiyang tinabii. Brother Nardino? Amen. Yung pagrabi tayo kakabsat, maditay ko makaumang, suportaran na di nga trabaho ti Apo, tamu tayo, dahil di wagas ti Apo, dahil di isang wagas na tapos sa pagpipig tayo, dahil di naintaklan pa nga naitulin na nabalitukan sa atin. Yung bagarabit yung kapsat. Amen. Good night. Good night. At salamat dagiti operators tayo, Brother Stephen, Sister Angeline. Salamat kinyayo ayaten niya kakabsat. In behalf the Church of God in the Philippines online broadcast, Ilocano, kakabsat, agkikita tayong tumanan no sumarunong nga Domingo, iti aldaw, iti Webes. Good night! Salamat, madaydayaw ni Apo Dios.